Ndi nthawi ya nkhani uchokera kuno kwa MBC ndipo mmawa uno muli ndine Austin Kachipea, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi m'ndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu m'magawo osiyanasiyana. Profesa Mutharika amayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mzinda wa Lilongwe pomwe amalandira makalata okazembe kwa kazembe watsopano wa bungwe la African Union AU oyang'anira ntchito za mayiko akumwera kwa Africa a Hilda Suka Mafudze. Charles Wahala watumiza ripoti hili. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika watsindika zakufunikira kwa ubale umene ulipo pakati pa dziko lino ndi bungwe la mgwirizano wa mayiko amuno mu Africa AU kudzera ku nthambi yake yapadera ya AU SARO yomwe ikuona za ubale wa bungweri ndi mayiko akumwera kuno kwa Africa. Ndipo apa anayamikira kubwera kwa kazembe wa bungwe la AU SARO kuno ku Malawi komwe akhale akugwira ntchito kuti kuthandiza kulimbikitsa komanso kumanga ubalewu. Mtsogoleri wa dziko linoyo anayamikiranso masomphenya a bungwe la AU a 2063 omwe cholinga chake ndi kukhazikitsa Africa amene anthu akufuna kuti athandiza kuti anthu mu Africa azindikire kufunikira kodzidalira komanso kugwirana manja. Profesa Mutharika anati ichi ndi chifukwa chakenso dziko la Malawi lili ndi masomphenya a 2063 omwe cholinga chake nkuthandiza kukweza dziko lino m'magawo osiyanasiyana. Profesa Arthur Mutharika watsimikizira kazembeyu kuti boma lake limuthangatira m'magawo osiyanasiyana pamene akugwira ntchito ndi kutumikira anthu a mdziko muno. Profesa Mutharika anatinso ali mchiyembekezo kuti kubwera kwa kazembeyu mdziko muno kulimbikitsa dziko lino pa ntchito zake ndi bungwe la AU m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ntchito za maphunziro, ntchito za malonda komanso kulimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Poyankhula ndi MBC, kazembe wa AU SARO a Hilda Suka Mafudze ayamikira mtsogoleri wa dziko lino ati kamba ka masomphenya ake komanso chidwi m'magawo osiyanasiyana omwe cholinga chake ndi kufuna kutukula anthu a mdziko muno monga mmene masomphenya a bungwe la AU amafotokozera. AU SARO ndi nthambi yapadera ya bungwe la African Union yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2001 ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungwe la AU m'mayiko akumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati lionetsetsa kuti lagula zokolola zomwe ndi zosawonongeka kuchokera kwa alimi mdziko muno. Mkulu wa bungweli Bruce Munthali amayankhula izi ndi MBC pomwe alimi ayamba kukolola. Charles Ohala wafika ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa bungwe lomwe limayang'anira nkhokwe za dziko lino National Food Reserve Agency NFRA Bruce Munthali, bungwe liposedwa apa likhala likupita pa msika kukagula mbewu zosiyanasiyana kuchokera kwa alimi ati kamba kuti izi zimathandiza kuti boma lidzifikira anthu mwachangu ndi chakudya komanso thandizo pomwe akumana ndi mavuto adzidzidzi. Munthali anati bungweli likukhazikitsanso ndondomeko zomwe cholinga chake nkuti adzigula mbewu kudzera pa makina a kompyuta kuti adziona mmene zinthu pa msika zilili komanso masungidwe a chakudya. Choyamba ndi pempho kwa alimi amene tigwera nawo ntchito posachedwa pa kuti pakufunika kuti kasamaliro ka mbewu kazikhala koyenera madera onse aziko lathu chifukwa kugula mbewu zigula madera osiyanasiyana tikapasidwa ndithu ndalama izo tiyesesa kuti tigule muli konse. Komanso chofunika kwambiri ndiyoti mbewu zimene zikubwera izo zisakhale zonyowa, zisakhale ndi madzi ochuluka mwimwe, zisakhale ndi moisture content yabwino, komanso zisakhale zofumbwa, zisakhale zosweka. Tikufuna kuti zikhale mbewu zabwino zoyenera kuti tigule zimenezo kuti tikamasunga kunkhokwe kukhale kuti mbewu zovomerezeka.
nkhokwe za dziko lino zimasunga chakudya chokwana 340,000 metric tons koma pakadali pano zikusunga chakudya chokwana 260,000 metric tons atikamba kuti nkhokwe 8 mwa nkhokwe 48 zomwe zili kukanengo mu mzinda wa Lilongwe zapendekeka komanso zina mboma la Mangochi, Mzuzu, Kulutchenza, Blantyre, Bangula komanso Mzimba. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za chilungamo ndi malamulo a Charles Mhango yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi ndende yachitipa ndipo apempha nthambi yoweruza milandu kuti iyike patsogolo zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yolimbana ndi vutoli. Mhango ayankhula izi atayendera bwalo loweruza milandu komanso ndende yachitipa. Joseph Mbuki walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Nduna yoona za chilungamo a Charles Mhango mboma la Chitipa wapeza kuti ndende ya bomalo ikusunga akaidi 244 pomwe mulingo wake woyenera ndi wosunga akaidi 105. Poyankhula atayendera malowa komanso bwalo la milandu, Mhango ati pomwe boma likukonza zomangaso ndende za mdziko muno pakufunika kuti oweruza milandu aganizire kupereka zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yochepesa vutoli. Iwo atinso boma lionetsetsa kuti likonze mavuto omwe ali m'mabwalo a milandu mdziko muno kuti anthu azilandira chilungamo pa nthawi yake. Mamagistrate akamagamula aziganizirako ndondomeko zina zopereka chilango. Timati suspended sentence ndiye kuti munthu uja wamugamula kuti upite ku prison, ukanapita ku prison zaka 2 zaka ziwiri koma siupita ukhala ku nyumba zaka ziwirizo koma usazapalamulenso mulandu kwa ngati omwewo. Chinanso chimene tingapange ngati ziko ndichoti tiyambise community service woti anthu mmalo moti akhale mkati ndende azigwira ntchito ya ukaidi yomweyo koma akuchokera kunyumba kwawo akusesa msewu, akuchecha misewu yathu, akukasesa kwa district commissioner, akuchecha pa magistrate court pompano community service. Nayonso tiyipangeso tiganizire kwambiri. Mawu ake first grade magistrate Bilengosi wa boma la Chitipa wati ulendowu wathandiza kuti boma lione mavuto omwe ali m'makhoti monga kuchepa ndi kuchedwa kwa ndalama zomwe zimakhudza ntchito za m'makhoti. Monga amene khoti la Wenya sili kugwirira ntchito ndekuti kunthalire kuzafika ku Chitipa which is about ndi mtunda wa 127 kilometers. Pamene pamayenekera kuti pakhale khoti pa Wenya, mwinaso pakhale khoti pa Chisenga, ndiye pakhale ndi khoti limene lili pa Chitipa. Koma pakati ponsepa palibe khoti lina lililonse. Chimenecho ndi chipinjo kwa anthu amdera limene lolo kuti apeze chilungamo ku judiciary kwathu. Nduna yoona za chilungamo ikuyendera nthambi zosiyanasiyana mchigawo cha kumpoto pofuna kuona ndi kukonzanso kagulidwe kawo ka ntchito. Mafumu boma la Blantyre ati kubwera kwa mabwalo ozenga milandu ya malo amakolo kulimbikitsa chilungamo komanso chikhalidwe m'madera awo. Wapampando wa komiti ya mafumu ozenga milanduyi Senior Chief Kapeni yayankhula izi kwa ofesi yoona za malo ku Blantyre pomwe amamva milandu ya malo mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu. Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Boma linakhazikitsa mabwalowa ngati mbali imodzi yolimbikitsa chilungamo pa nkhani ya malo amakolo maka madera akumidzi. Mboma la Blantyre ntchitoyi ikugwiridwa ndi bungwe la Our Bodies Our Lives pansi pa projekiti ya Safeguarding Women, Vulnerable Populations and Girls' Rights to Land Ownership and Access to Justice from the Grassroots pa Chingerezi, yomwe ikupereka mwayi kwa onse kupeza chilungamo pa nkhani za malo. Polankhula ndi olemba nkhani, mfumu yaikulu Kapeni ati ndondomekoyi ikupereka mwayi wopeza chilungamo mosavuta, kuchepetsa mikangano komanso kupeza mwayi wofanana pa nkhanizi. District Land Tribunal ikufunikira chifukwa kuti zisinafike za ku High Court izo tidzionetsetsa kuti ifaini yake amene tikusunga chikhalidwe ndi miyambo ya makolo tiyeseyese pogwiritsa ntchito njira zakumudziso. Njira zakumudzi
kuti tiyese kukhazikitsa bata tiyese kwayanjanitsa pope apezeke amene walakwitsa kapena kulakwira mnzake mwakumudzi momwemo chifukwa timakondwera mlandu wotere ukatha anthu kugwirana manja timaona ngati tapambana. Bungwe la Our Bodies Our Lives ndi lomwe likuthandiza boma kulimbikitsa anthu kulembetsa malo, kukhala ndi umwini wa malo, komanso kuchepetsa mikangano ya malo amakolo. Mkulu wa bungweli Dorothy Mtwana ati ndi wokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Nkhani yaikulu kutengera ndi project imene tili nayo imene tikuona kuti amayi akapeze chilungamo anthu ovutika atsikana kutengera ndi ufulu wawo. Lero kuti lino likufuna lipezeko anthu akufuna apezeko chilungamo kudzerera ku bwalo limene lili. Kusonyeza kuti pomwe tikakhala tikumemeza anthu zokhuzana ndi umwini wa malo kuti anthu sazipeza chilungamo kudzera mu process imeneyi. Lero tili kuno anthu ndithu kuti amve zigamulo kuti zikuyenda bwanji zokhuzana ndi nkhani ya. Ndipo mlembi pa nkhani za malo mbomali Isaac Biswasi wati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo ikuthandiza kuthetsa milandu yogonera. Milandu ya malo ikuchokera malamulo amene anakhazikitsidwa 2016 amene tuti Customer Land Act amene anafotokoza kuti milandu ya malo yenera iziyambira kwa Nyakwawa, ikachoka kwa Nyakwawa izipita kwa grupu, ikachoka kwa grupuko izipita kwa Gogochalo. Milandu ndiye yabwera yambiri pansi pa project imene moti kuyambira lerolo kufika na mpaka lachitatu tikhala tikumva milandu imene mwachidule ndikhozo zoti imeta yelekeza kuti tikhozo kukambirana nawo ilipo 18. Ntchitoyi ikulandira thandizo la ndalama zochokera ku boma la Scotland kupyolera ku mabungwe a Ecolis komanso Fawema. Ruth Ichinangwa, MBC, Blantyre. Komiti ya nyumba malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yayamba ntchito zake kuyambira dzulo lolemba. Wapampando wa komiti yemwenso ndi phungu wadera lakumwera chakuzambwe m'boma la Nsanje awota nyamilandu wati komiti igwira ntchitoyo mwakadaulo ndi mokomera anthu mdziko muno. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Komiti yayamba ntchito zake ndipo inayamba ndi kuyendera bwalo la ndege la Kamuzu, ndipo lachiwiri komiti ikuyembekezeka kupita kuthungwa ku Mzimba komwe ndege inagwera, bwalo la ndege la Mzuzu mwa malo ena omwe ayendere kuti akaone mene zinthu zinakhalira. Mwazina anyamilandu atayezanso matupi awo omwe anafawo ngati kukhale pofunikira kutero malinga ndi madotolo omwe agwire nawo ntchito. Iwo akukhulupirira kuti zonse zikatha mafunso onse omwe anthu adakali nawo pa ngozi ya ndege adzatha. Cholinga chathu nchakuti tiyankhe mafunso amene anthu ali nawo. Kunali magaps ena ndi ena amene sanayankhidwe. Kunali zinthu zina zimene sizimamveseseka bwinobwino. Ndi potenga different approach nchakuti mwina titha kuyankha mafunso onsewa kuti chilungamo chichitike. Not straightforward kuti matupiwo azafakulidwa zitengera auditor akuti chani komanso zitengera malamulo akuti chani and abanjawo akuti chani. Ife tikufuna kuti pasakhale ma shortcut tisayawale china chache anthu kunena kuti bwanji chakuti somwe nachite pasakhale choletsa. Tikufuna china chiti chonse chende madongosolo kuti mafunso onse ayankhidwe. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika analamula kuti pakhalenso kafukufuku wina kamba kuti unduna woona za malamulo ndi chilungamo unapeza kuti akafukufuku ena omwe anachitika munali zinthu zina zoperewera. Malinga ndi anyamilandu, komiti yomwe muli aphungu azipani zosiyanasiyana ikuyembekezeka kumaliza ntchito yofufuzayo pofika ku mapeto a mwezi wa August chaka chino. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mawu uno muli ndine Austin Kachipeya. Bwanji tonenso mitu yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi m'ndende ya Chitipa.
ndipo wailesi ya MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya mdziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Mawu ake posayinirana mgwirizanowu, kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu wati nkofunika kuti anthu a mdziko muno azindikire ubwino wa ubale wa pakati pa mayiko awiriwa kuti ubalewu upitirire kukhala wamphamvu. Mwayi mtumodzi wadza ndi nkhani. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu wati kudzera mu mgwirizanowu ubale wa mayiko awiri wopita patsogolo kamba kuti wailesi ya MBC idzulutsa mapulogalamu ochokera mdziko la China. Iwo ati zithandizira anthu a mayiko awiriwa kudziwa za ubalewu. Kazembeyu wati mwa zina anthu adziwa zinthu zina monga ndondomeko yomwe dziko la China lakhazikitsa kuti anthu adzitha kugulitsa zinthu zopangidwa mdziko muno ku dziko la China mopanda mavuto. Mawu ake mkulu wa MBC ya Brand Banda anati mapulogalamu adzionetsedwa athandizira Malawi kudziwa zambiri za dziko la China. Chimene chichitike nchonena kuti tikhala ndi mwayi wowulutsa zochitika zawo zimene ziyambe mu August pakubwera gulu la anthu aku China amene akudzaonetsa maluso osiyanasiyana. So kufunika kwake nkuti ife MBC tidziwulutsa zochitika zimenezi malo moti anthu akakhale malo amodzi mwina ena sangakwanitse kukakhala kuzochitika zimenezi. So zimenezi zikhala chilimbikitso komanso kuphunzira ngati dziko kuti kodi anzathu ku China amapanga zotani, ali ndi maluso otani. Ndiye tikwathokoza dziko la China kudzera ku embassy yawo ya kuno ku Malawi poitenga MBC kukhala exclusive partner pa zochitika zimenezi. So ife ngati dziko tiphunzira kuti kodi anzathu ali ndi maluso a mtundu wanji ndipo akuchita motani. Kudzera mu mgwirizano wailesi ya MBC idziwulutsa mapulogalamu monga masewero azitsuzo zopangidwa mdziko la China. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Mkulu wa mpingo wa Katolika Pope Leo wachinamba 16 walangiza Khristu pa dziko lonse kuti agwiritse ntchito luso la makono la Artificial Intelligence AI polimbikitsa chilungamo, mgwirizano komanso umunthu. Uthengawu awupereka pa mwambo wa misa omwe mpingo wa Chikatolika mu Diocese ya Blantyre unachititsa ku mpingo wa Chikapa Mary Queen of Peace mu mzinda wa Blantyre. Arthur Chokoto walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Simeon Boyce. Uthengawu waperekedwa ndi Bishop opuma wa Diocese ya Mangochi, Bishop Alessandro Pagan, pa misa yapadera yokumbukiranso kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba ku Mary Queen of Peace Parish kwa Chikapa mu mzinda wa Blantyre. Mwazina kudzera mu uthengawu Papa wachenjeza akhristu zakuyipa koyika chikhulupiriro chawo chonse mu nzeru za AI ponena kuti izi zitha kupangitsa kuti anthu asamaganize mwakuya. Papa Leo wauzanso akhristu kuti azigwiritsa ntchito luso la AI mu zinthu zokhazo zomwe zingathe kulimbikitsa umunthu. Masiku ano tinganene kuti dziko lonse ndi mudzimodzi titakumvana dziko lonse lapansi pano kotero kuti amene afalitsa mautenga akhale mautenga enieni osati amabodza. Yemwe anali mulendo olemekezeka pa mwambowu mkulu wa bungwe lotolera misonkho mdziko muno la Malawi Revenue Authority MRA Felix Tambulasi agwizana kwathunthu ndi Pope Leo pochenjeza anthu kuti apewe kufalitsa mautenga abodza pogwiritsa ntchito lamya pa masamba a mchezo. Anthu tonse akhristu tonse tili ndi udindo okuti zimene tikulengeza zikhala zoona, tiziyamba kaye tasimikiza kuti zinthuzo ndi zoona, komanso tili ndi udindo okuti no tikamalengeza zosiyanasiyana tisaphwanyire anthu ena ufulu wawo. Chikumbutsochi chagwirizananso ndi chikondwerero choti patha zaka zisanu kuchokera pamene wailesi ya Kuwala FM ya Archdiocese ya Blantyre anayikhazikitsa. Kuwala FM imafalitsa uthenga wa Chikhristu limodzi ndi nkhani zina zofunika mdziko. Polankhula pamwambo mkulu wa wailesi Bambo Frank Mwinganyama
amema akhristu kuti athandize wairesi iyi kuti ipitirize kufalitsa uthenga olondola. Ngati kwa Life FM tingakonde kwambiri program sponsorship or partnerships zimenezo ndi njira zimene tingaona kuti zitha kukhala zolimba kuti wireless izipita pasogolo chifukwa chokuti sitingamabwere mwezi ndi mwezi kuzanena kuti tifuna airtime tifuna internet koma atakhala kuti anthu apanganafe partner kuzera partnership imene ichayo ubale umene umakhalapo pakati pa anthu amene apanga business makampani tapanga nawo partner ifeti ndi madera onse magawo onse ku education ku health tiliko zampingozi tiliko abwere tithandizane kupitisa pasogolo uthenga umene wali nawo komanso ife tikati timakhala kuti tikupitiriza kuyendesa wireless. Pamwambo anthu apereka thandizo losiyanasiyana lothandizira wireless kuphatikizirapo ndalama. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasuchi wati boma lake likupereka thandizo la ndalama zomangira malo ophikira phala msukulu zosiyanasiyana mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yophika phala lodya ophunzira ikuchitika malo abwino komanso kuti ophunzira akulandira phala tsiku ndi tsiku. Kazembeyo amayankhula izi pa sukulu ya primary ya Macherecheta ku Mzimba pomwe amakhazikitsa ntchito yomanga malo ophikira atatu mbomali. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Makichini atatuwa akumangidwa pa skulu za primary za Macherecheta, Chabere ndi Kanyerere ndi thandizo la zachuma lochoka ku thumba la ndalama lochedwa Japan's Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects GGP mchingerezi, ndipo bungwe la Sebo Maria ndilomwe likugwira ntchitoyi. Mawu ake pokhazikitsa ntchitoyi pa skulu ya primary ya Macherecheta, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi anati boma lawo limakhulupirira kuti maphunziro ndi gwero la chitukuko ndipo chakudya chabwino nchofunika pa umoyo wa ophunzira. Mkulu wona za maphunziro ku konsolo ya Mberwa Bridget Nungu anati ndondomeko yopereka phala msukulu ikuthandiza kuti ana ambiri asamajombe ku sukulu popeza mbomali makolo ambiri amapita ku South Africa kukagwira ntchito kusiya ana awo m'manja mwa agogo. Mzimba South maphunziro akhala kusintha, meaning improvement kusintha chifukwa choti kuli ma feeding programs. Boma limatipanga support through WFP komanso through our titimati homegrown feeding programs kome makolo amaloledwa amapatsidwa mayi odzala mbewu zosiyanasiyana kuti adzadyetse ana awo phala. Zathandizira kwambiri kuti ana athu akhale pa skulu komanso amalizitse skulu kuyambira standard 1 kulekezera standard 8. Mkulu wa bungwe la Sebo Maria Victor Mtulo anati cholinga cha ndondomeko yopereka phala msukulu ndikuonetsetsa kuti ana sakulephera sukulu chifukwa cha njala. Masomphenya athu ndofuna kuonetsetsa ndithu kuti ana akhale ndi tsogolo labwino. Chifukwa timana kuti ngati Sebo timakhulupirira kuti tikamadyetsa ana aja ndiye kuti tikudyetsera tsogolo lawo labwino. Ndiye mwa ichi timafuna ndithu kuonetsetsa kuti mwana wina aliyense akabwera pa skulu adye phala ndipo alandire ndithu kapu yodzadza bwino ya phala ndipo adye akhute akalowe mkalasi mimba muli kenakake. Chifukwa timakhulupirira kuti akatero mwana uja ndiye kuti mkalasi amakhala wachidwi, amatenga nawo mbali, amayankha mafunso ndipo amaphunzira ndithu motakasuka nkumakhonzanso bwino kwambiri. Bungwe la Sebo Maria lakhala likugwira ntchito yopereka phala msukulu mdziko muno kwa zaka 10 tsopano. Ntchito yomanga makichini ikuyembekezeka kukhala itatha pakutha miyezi 4. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera mogwirizana ndi kampani ya Finka apereka mayunifomu ndi mpira kwa matimu onse 16. Matimuwa ndi omwe apikisane mu ligi yomwe Finka ikuthandiza ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Norbert Jameson wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambo opereka katunduyi mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa zamalonda ku kampani ya Finka Amadalitso Jonas anati achita izi pofuna kuonetsetsa kuti matimu onse akhale ndi uniform komanso mipira ligi isanayambe. Tikhulupirira kuti matimu athu onse amene alandira majezizo pamene akubwerera kukamba masewero awo akhala osangalala kwambiri ndipo they wear their jerseys with pride and dignity. Osati kuti matimu kupezeka kuti akusewera mu Finka koma sanavale bwinobwino. Ndiye kwa ifeyo ndife osangalala kwambiri
ndipo tikungothokoza matimu onse amene atapange compete season imeneyi kuti akasewere mpira wapamwamba kuti tikathe kusangalatsa masupporters awo komanso kuthandizira pamene tikusula achinyamata achisozera amene amasewera mu competition imeneyi ya Finka Southern Region Football League. wapampando wa komiti yoyendetsa masewera ampira wamiyendo chigawo chakumwera a Dailes Kachala anayamikira kampani ya Finka ponena kuti yachita zomwe sizinachitikepo mkale lonse. Being the first time kuti sponsor kubwera kuveka matimu onse chimwemwe changa ndi chachikulu kwambiri moti ndipemphe the corporate world kuti atengerepo mwina chisanzo cha Finka kuthandiza masewera ampira ku Malawi. Kampani ya Finka Malawi yayika ndalama zokwana 100 million kwacha mu ligi. Mwambo okhazikitsa ligi uchitika la Mulungu likudzali pa bwalo la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza. Nobert Jameson, MBC Sport. Ndilipo tilimenelo tafika pamapeto ankhani zathu mauno koma tisanasiyane nainso mito yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasiyanana mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino.